Lisa, ti'n mynd i wneud quiche ni? Ydw, un o'r top sellers. Mae pawb yn dod i'r sied i gael quiche, so dyma ni. A mae fe mor rhwydd i wneud y toes, ond wrth gwrs gallwch chi brynu toes, chi moyn i arbed amser. 250 gram o flawd plaen, 100 gram neu 120 gram, dwi'n fan dweud i chi moyn, so ti ag mynd yna o fenyn, a fi wedi jyst i rwbo hwn mewn fan hyn, fel bod e'n diflannu, a wedyn fi'n ddod i un wy, does dim rhaid o'r wy, fi'n teimlo bod e'n rhoi tymor bach mwy o flas a mae'n edrych fwy moethus, ond gallwch chi jyst defnyddio dŵr o'r, so mae'n beth ni droi hwn trwyddo, a wedyn os angen ar ôl un wy, mae'n dibynnu ar maint yr wy wrth gwrs, llwch chi ddod i just dyfuryn bach o ddŵr o'r fel yna. O'r yn bwysig, achos mae'n helpu i'r toes i ddod at ei gilydd heb fod yn sticky. Os dwi'n dwym wrth gwrs, neu os ys dilo twym, dych chi'n mynd yn gweud o hyd, os ys dilo twym, dych chi'n gwneud toes gwael, oherwydd bod chi'n toddi'r menyn. Felly mae peiriant yn gwneud y job yn gret, neu wneud eich dilo a wedyn just cyfuno'r cyfan fel hyn. Nes bod e'n dod yn belen. Dwi ddim yn mynd i rolio hwn mas, ond chi'n gallu gweld mae'n dod yn rhwydd yn helen bach fel yna. Os oes amser, dych chi, i orffwys am ryw 20 munud, dim hirach nag 20 munud, achos wedyn mae'r menyn yn oeri gormod, mae'n mynd yn galed. A ti'n galed tymheredd stafell, ti'n rhoi yn ffridge? Yn y ffridge, sori, yn yr oergell, ond dim fwy nag 20 munud, neu mae'n mynd rhy galed. Pam ti'n gadael orffwys a bydd Wel, os welwch chi, mae un da fi fan hyn, a nes i ddim gorffwys hyn, achos o'n i mewn hast bore yma, a beth sy'n digwydd yw, mae'n tynnu nôl, mae'n shrinko tymi bach, a wedyn chi'n colli maint y tyn, mae'n jyst yn tynnu nôl. Dio ddim diwedd y byd, ond os chi'n moyn ei ddisgwyl yn berffaith, gellwn neu am ryw hanner awr, 20 munud i hanner awr. A wedyn fel gwelwch chi fan hyn, beth nes i bore yma, dod â'r hynna nôl mewn, oedd llenwi'r tyn, a wedyn fi wedi dod i'r dyfu'r baking beans bach yma fan hyn, os chi'n ddilo. Maen nhw'n gret ar gyfer coginio blind baking maen nhw fe, coginio'r toes fel bod e'n crispo tymi bach cyn bod chi'n dod i llenwad glib. Ac wrth gwrs, chi'n dod i wy a llath ar ben cwrs neu toes arferol. Odi, mae'n mynd yn sogi, a dyn ni'n moyn na. Ond os nag oes rhai o'r rhain gyda chi, nad ydyn nhw'n ddrud, llwch chi ddod i reis neu rhywbeth trwm, jyst i bwyso nhw lawr. So beth mae hyn yn handi, sy'n mynd yn pobi yn gyson, mae'n handi gam o poti. Ie, a chi jyst yn cadw nhw, a fi'n dod i papur gwrtsain fan hyn, a wedyn dwi'n mynd i gobeithio. Dim nes. A mae hynna'n barod i tro nesa. So dyna hwnna wedi wneud. Mlaen wedyn at y llenwad, fi'n mynd i wneud digon i hwnna, so fi'n mynd i ddod i 2 wy cyfan. Wyau brown neis. Wyau cartre ni o'r rhain, wyau yn ieir. Ni licen i wedi bod enwed yn nhw, ond dos dim. So wyau, yr free range, rhai BRC ore, a jyst chwipo'r un tymi bach, ac i bob un wy, fi'n rhoi 60 ml o lath a 60 ml o hifen. So fan hyn, mae gyda fi 220 o lath ac wedyn o hifen dwbl. A mae hwnna yn cael mynd mewn, gyda bach o halen a ffibr, os chi'n licio halen a ffibr. Just hamed bach. A wedyn, os ni'n mynd i wneud quiche Lorraine, wrth gwrs, dim ond bacwn byddwn ni'n dod i, falle bach o gaws. Ond fi'n teimlo bod e'n lot fwy diddorol os oes gwahanol fathau o bythach gyda chi mewn. Felly beth chi'n neud fan hyn, jyst gofalu bod y gwynwy yna wedi chwipo trwy'r llath a'r hifen. Neu fydd gyda chi darnau wy yn yr filling ar y diwedd. Felly fi'n mynd i ddod i bach o pybur coch fan hyn, wynwnsyn coch yn hyfryd, jyst darnau bach o brocoli. Ta beth sydd gyda chi ar ôl gartre, mae'n ffain i fi mewn. Os dim eisiau cwca nhw gynta, jyst dod i nhw mewn, dod i'n cwpl o tomatos falle fel hyn. Mae mor hyblyg yn diwedd, ti'n meddwl, ti'n unrhyw beth mewn quiche bron iawn, dwi ti? A mae'n gret ar gyfer picnic, mae'n gret gyda salad, fi'n dwlu ar y quiche. A wedyn fan hyn, mae gyda fi facwn, fi wedi just dod i'r rhain yn y ffwrn, yn hytrach na'i ffrio nhw, fi jyst yn dod i'r rhaina mewn. Gallech chi ddod i nhw mewn yn amrwd, ond fi'n teimlo bod ti'n bach fwy o ansawdd gyda fe. Ie, mae'n bach fwy crispy fel andydyn, wrth gwrs. Os oes ti bach o ham dros ben, ti'n gallu jyst rhoi ham? Yn bendant, unrhyw beth chi moyn, ie. Sech chi'n defnyddio rhywbeth fel QR, ffain am un tro, ond wedyn wrth gwrs chi ddim yn moyn ail dwymo hwnna, felly chi'n gallu ail dwymo. A wedyn, ni jyst yn mynd i allwys, gynta, mae'n werth dod i fe ar ben. Lwcus chi wedi cofio, ie. Dyw e ddim diwedd y byd, mae'n rhwyddach i symud e i'r ffwrn, a petai na dwll yn yr toes, dyw e ddim yn mynd i llifo dros gwylio'r y ffwrn i gyd. Mae wedi digwydd iddi. Wedi wneud o'n o'r blaen. Mae wedi wneud e o'r blaen, a wedi wneud tipyn o fes. Felly, llenwi fe lan fel yna. Yr halen a'r pybur yn Mae'n edrych o foethus o'n un, dydi? A wedyn, falle, jyst tamell llwch chi ddefnyddio grater, neu gallwch chi jyst defnyddio pilar fel hyn. Mae'n safio gwaith to i olchi lan ar hyn,
yr hyn, y grater na. Ba mol i neud sŵn yn edrych ar chi'n gratiau'r caws na. Ti lwg bod gen i bobo un O, bach dwi'n fan mynd hyn, â cinio eto, Na gyda peth fyna. Fan hyn fi wedi gwneud un bach twt yw hwn, a fi wedi gwneud mewn trwy bach sgwar, sydd ddim yn bach yn wahanol. Chi'n gallu cael rhoi hirsgwar, neu petrial, maen nhw'n galw fe dydyn yma. Lle chi'n gallu just torri slices, a wedyn fi jyst mynd i weini fe fan hyn gyda lettuce, mae bach o olew, a bach o lemon dros y top, a mae hwnna'n berffaith i fynd gyda fe.